Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot mat ni Tom ni Mike ije Paktorya, tapno makaurnong iti pagadal na. Kabayatan na, nadlaw mat da Mr. kan Mrs. Cruz, ti dakkal ang nagbaliwan, ti kinatomboy ni Janet. Inatap da, nga inlove da ito'y kan ni Tom. Iti may sangal daw, nga impasyar ni Tom ni Janet ije balay da. Ad-adda ti pananglais ni Dina, iti pamilya ni Tom. Tasaan amamati, anakaturpos ni Tom. Naglabas pa iti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom kan Janet. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas anapauwan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pudno ti ibagbagak, aggid dandang agturpos iti gayem na ababae nga impasyar na ijabalay. Sana nga asawa day jay, tagpada da nga agad-adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di, ti ibagbaga na nga agturpos apulis ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan, inakagpaggraduar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumaamang rabakak. Rumbang ka di, nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak, iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kawas na. Agpaggraduar nga ta nga agpaiso. Adan anak na apulis. Apay ngay nga agmay-maysa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, Manong Mike. Winadin ko, agkukuyog to'y mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang managsaka ni nanang amang imarcha ka ni Manong. Umuna pa'y laing da ito'y abaligi ni nanang. Sumarunutan tumit. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, kat dandani kan agenroll iti kolehiyo. Basta tuladen ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapahap ni nanang para kada tayo. Iso alala ingag mat, Manong. Arapahap ni nanang. Nemda tayo matlang ti agnumar. Para itinasaya at masakbayan tayo. Pagbagay yung matay tabado yun, nanang. Masapol anapintasak mat iti graduation ti kamsat yaw. Naragsakak una ay taaggraduaron ti kamsat yaw. Uray da kami, nanang. Naragsak tayo amin. Andan polis akapamilya tayo. Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamuan lang agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papanak. Imbagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbagak, kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tama nga no maladawak. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Wen, katno di na atapen nga agbalbalog ni Manong mo dito yung syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasaet mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations iti kabarbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Tom. Tanagsaludo ng agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Tanasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Uray na panglaw ti tao, no lakot na salon at dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsak ta. Di da impagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano anagtuloy anagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal mat. Ne, addaytan, umay dito yan. Kablawan ka to. Kanagyaman ako unay kan ka. No saan ta nagkita? Ang mga noawan da ito'y abalikik. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag?
Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti panangalukoy mo kanyak. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti planok nga agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Addan to ipudnokan ka. No anyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ako unay kan ka, ah. Katsapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master kan na trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam anak ko. Naan-anayon ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabahuan mi ni Janet, nanang. Nairan na nga agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta, anak ko. Saanin nga iti Paktorya ti pagtrabahuan nyo, manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan nyo ti agtrabaho ijay, ha? Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cruz. Istrikto da ijay. Wan manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaan iti gagat ken anos. Ag-blowout tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag-blowout ka din ni manong ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka diti kang runaan ang maawis, nanang? Adda ka ni manong yu dayta, ah. Ngam ti kang runaan nga awisek kat ni manang dina. Ha? Kunak no saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, kat barsaken mat iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaanak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na, kasta tinasaya at atao, anak ko. Nagagatmutla ka di nagiti kakabsat ni Tom. Wen, awan ti makuna kadakwada. Masapad amat asumra iti Paktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti Paktorya. Nayunam ka di mat ti sweldo da? Apay ko man nayunak. Kat saan mo't anak kaadal ti kabsat na? No saan ang nagtrabaho iti Paktorya? Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika tinang paadal kan kuana. Nagsweldo ka di, no saan ang nagtaod iti Paktorya ti kwartana? Nagbanugan na ti kwartana, ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay aya nga isakit mo day tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y anakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. Adda blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka ni nanang. Iso asi ka kano ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusan ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yun. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Makitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Mauna anak mat itibait. Linais ko ngamin ida. Umapalaksamot nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante apapanan na, nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga iti importante apapanan na. Apay nga min akasla na pudo ti dara ni Auntie Dina kada tayo.
Saan ko nga mo, anak ko? Gamawang matimadingar aramiden tayo kankwana. Day tangaro ti pakas dawak, nanang. Dumteng to ti panawen, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, nanang. Day ta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya ngay ko mati pa kainaigam ijay, nanang. Di na siguro maaklon, ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad, tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. Ing kami matan kini Josie ijay syudad, nanang. Sige anak ko, lalaingan yo, tapno makaadal kayo met akas ka ni Manong yo. Nanang, uray sang kaibagada na panglaw tayo, ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan, may sakto mata na maestro. Day tati karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, nanang, ikagumaan mi atun uyen ti arapaap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yung tukin ko, nanang. Saan pa'y kanong amin ang nakapagdesisyon, ididinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss, duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka nakpara kadagi jay adwa. Masigurado nga danto na ununag paya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atomboy ni Manang Janet, idi, boss? Pudno da ita. Ngam nabilag ni Ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti puso ni Manang Janet, sir. Kasla-kasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti Ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamat lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss? Nga madamot daddu maalalaki, nga agayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kasta mo tinangag ko. Pudno nga ta. Nadlaw ko asurut-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan, ha. Iti kaano man, saan nakapailawan iti may sa atomboy, Manong? Rumbang lang nga din ko, sa maysa, ubing kapay. Makauray ni Ayat. Wen, Manong, saan na bali? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya? No adaman ibaga na ken kaasa na rumbang, likli ka mon. Ay, wen gayam. Nakapagdesisyon ka din? No anyan to akurso ti alaem? Wen, Manong, kayat ko ti agbalin, nurse. Ay, kunak no kaslakan niya ka man nursuro. Addan to nga rod, nurse, akabsat ko. Sapay ko, Manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi ama nagdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti huldapar. Nagturungan da ka no. Nakalugan day ti gate awikar. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo, nga awan dakas ang mapasamak kada kaming agkakadwa. Wantong, kat mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daduma presinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takala at anagtibayo ti barongkong ko. Hanya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan matisakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di da ito'y? Kumusta tinapanan nyo? Ha? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napal
napaltugan ni Tom kunang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Napalabas, adda apal ang narikna ni Dina, ngam di na impadlaw, idi imbaga ti kabsat na nga agturpusan iti kinapulis ni Tom. Naragsak ti pamilya da Tom, gapu iti baligi da. Nag-blowout da nga rod. Inawis da ni Dina, ngam nagpambar, kat saan adim maray. Iti may sangal daw, nagresponde da Tom, gapu taad da tinang hold up, iti may saabas. Papagayam, denggan tituloy te seryetay wita alawas ang napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Hello? Asino ka di da ito'y? Kumusta tinapanan nyo? Ha? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya, napaltugan ni Tom kunang? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat ni Tom. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasama kinito. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, Manang. Sika ka di na ito'y, Manang Janet? Juan Josie, mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw itasyak lang ti adda dito presinto. Apay ka di, Manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka nun ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may saapas an hold up. Ikat, kasano ita ni Manong? Diyak pa yan mo. Diyak pa nakita. Inyawag dala ang kanyak na impanda iti ospital. Sige, taibaga ka ni Manong Mike. Tagpakada kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo iti ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Napaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanyak. Ada ka no hold upper a kinamat da. Sas, delikado nga rodong kasta. Intagpakada kini boss ta mapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nga ospital tinang ipanandakan ko ana. Ay, jak matan dinamag ta natarantak. Awagak ni Manang Janet ta damagag. Oh, apay nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma, boss. Mapan kami di ospital. Apay kumaamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom di ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi. Tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayong tua inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan, boss. Kaya't may amakita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na. Saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapodag iti agkabsat ditoy. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mo't nga oras ti panagaawid? Ha, naglalaingandan nga'y. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay ang napaltugan? Diyak ka mo Saan ko na dinamag? Imbaon ko lat taidama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon.
Pinalubusam ko maidaa. Saan mo't nga isudat imang taming? Tatimot doktor? Bimma to talagang tipusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa ita arumwar. In kayo ni Hospital, Josie. Padamagandak to no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni Hospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman nakmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, inkanaayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, kayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid yun. Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni madam. Imbagkit di ata dan ni sir. Kat pinalubusan na kami, manang. Talaga aman nakaawat ni sir. Ngam ni madam. Saan? Kuripot pa'y ni madam. Intayo ka din di ospital, manang. Sige, tagpakadaak pa iti kadwaming adda diti presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami iti ospital. Palubusan da ka di, manang? Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Roden, urayan da kan, manang. Kabagis, apay akas lang madanagan kan agdardaras ka amag na. Kuangamin, manang. Adda ka no iti ospital ni Tom. Isutin niyawag dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amok kat awan cellphone nyo. Adamot inted dagiti kakaanak ka ma cellphone ko. Agmay-may sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Amom nga Roden, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang. Nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo iding aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw? Nga adda apal ko kenkwana. Imbaga ti adda dito'y information. Nga addan iti ward nito. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na. Ngam na imbag ta saan? Kat ijay ward. Uray siya nga ron. Kunaklakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kunana delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta a pulis, ha? Inton kon madanog ko dahi a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danogam ti lalaki a pulis, manang? Numabalin la ko maa. O sige, intayon iti ayan na. Imbagman na nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunaklakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Agrabe ka kan. Patpatsyamot day di asidro. Langsot day jay. Di tamot sakam ti ayan ti benda, manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbagman, tasan asika ti adda di ta ICU, manong. Nakigtutak idi nakitak nga da pulis ijay. Kunak no si ti bambantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adayo pa iti bito ka ti tama ka. Isu nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Permi ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag? Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga asawa ko, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan mat asyak ti makiasawa? Damagak laang mapalubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Armagpaylaang nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga sawa ako nam ngam
Awan pa'y matgayam inaramaw. Masiguradom ka day akayat nakatibabae nga armam. Kumusta ti kabsatyo? Saan mo't gayam agrabe, boss? Saka tinatamaan, lasaglaang. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Tasana grabe ti pan nakapaltog ti kabsatyo. Awan kayam, agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan ni nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mat ti amok, boss. Diyak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok ket addan relasyon da ide. Tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata. Boss! Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka din, Nanang. Agyanak pa ilang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y, agpaimbag ka analaeng. Saan matadelikado da ito sugat ko, Nanang? Mabiit ang maimbagan da ito eh. Masapul at ang gadam da ita, anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, Nanang. Nasaya at mat, tapno daras ka maimbagan, pules a pinaltugan ti managdakdakas. Ay, sapay ko ma, tasaan amatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan amatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. Una nang, napilitan naklangan ang paltugan ko na, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Jaynam na maag, asaan na nga ipatay. Apa yan? Adamot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, auntie. Nagresponde kami iti may sa abos an hold up. Inabak na ka ti hold upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, auntie. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom. Ay, may mayat langan ti manalon. Tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, auntie. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Ay, jak lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangad no saan lang asaka ti mapaltugan. Nuulong ay, di pa'y kat maunat. No kasta amin nakapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, auntie. Amang no patida kayo, kat ulian ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito presinto. Medyo mayaten. Ngam, adda sa balian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madairan. Di nakman rabakan, taamangan no mamati akan ka. Rumbang nga mamati ka, taday tati puno. Ala, mamati ako no day tati ko nam. Talaga ka di, amayaten day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na. Nulakat sungbatan na kon. Ah? Anya ka di ti kayat mo nga isungbat ko kan-kan? Agun ka magtanda, Janet. Napudnuunay ti panagayat ko kan ka. Amumat, anasudi ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamot ang parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa idinapaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasing pait.
Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Kat mapadasan tanto ti agabay, ading. Si kamat manong. Abay adagos. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panangtarabay. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nabayagdan nga agayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si kamot manong, abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sabagay, damo ta ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabsat ta. Masigurado kamayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at mati trabaho da adwa. Naliday ka mo't kabagis. Ada ka di parikot? Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak ngamin analiday ka nakatugaw di tang agmay-maysa. Isu nga inasitgan ka manang. Adalaang nalagip ko. Isu ako nam analidayak. Awan mo't tirumbang apaglidayak. Ay, iwan mo't kitdi Adamat mabalin mo iti biyag. Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam. Ay, pudnumat. Isu nga awan tirumbang apagdanagak. Wano paglidayak. Panawan ka pa'y nga rod manang. Adapay papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayodan kanyak. Naimbagpay kan ni kabagis ko. Taiti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya dayjay. Ay, adamot nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Apay anak kalukat ti tawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nana, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot manang dayjay. Agpapaarayat mat. Darasam, Janet. Alam ti paltog mo. Umawag ka iti kadwata. Tamapanta di da balay ni ante. Aganad ka nga masidag. Agarudok ka. Tapno di da ka madlaw. Siyak mat ije bangir. Aganad ka mat, Janet. Iti kasukpukan mat ti panglikawam. Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas. No saan nga iti doadalan nga agturong ditoy. Iawag mo. At may sa agrupo, kat iti makan nawan adalan ti pagyananda. Timot may sa agrupo, kat iti makan nigid. No aglibas man dagiti managdakdakas. Di da pagarupan nga da pulis iti madalanan da.
Ala, inta nga rudan. Kat agan anad ka. Anti, nakarakad ka? Mabitlaan, ukarkarang ka. Aday ta. Anya tinapasamak, anti? Ada nang uli dito'y balay, Barok. Anya? Dara-dara tisa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti saka. Hanggang saan mo tanaguni ti paltugda? Nakasilencer siguro, anti. Ipanda kayo pa di ospital, anti. Ayaban tayo ni Nanang. Tapno adda kadwayo di ospital. Taag-duty kami kan ni Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabibigyo ka di ida, anti. Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samat ti maysa. Madlaw iti panagsasauna. Di ka idanag. Taaddan da Janet, kanda duma a pulis iji dalan. Ay, kasta ka ni Barok. Ay, imbagman. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isungay may kami adagos. Imbagman, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti maysa ti sakak. Binusalan ti maysa ting iwat ko sana kinrakad. Diyada dumagat dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman agkan ka, Barok. Pagribangan mi dayta, anti. Timang salwad, iti seguridad, ti umili. Nanang, agpalas kayo. Ipantayo ni anti iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko, anya ti pinaltugan da kan kwa na? Saka na, Nanang. Ala, darasan nyo. Uwan, anak ko. Ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, song bata. Hello, Janet. Kumusta di tayan yon? Pinaltugan dati sa akan ni Auntie Dina. Anya? Natiliw min dagiti awanan bain. Inlugan mi idan iti polis mobil. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati sa kana. Napaltugan ni Auntie Dina? Uwan. Anya ka di pa iti inala dagiti managdakdakas iti balay mo, Manang. Ay na, dagiti alahas ko. Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis. Naala damot lang dagiti alahas ko. Imbag tanang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay matadagos da Tom kan Janet. Iniawag da ka dagiti kakadwada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. No adda kastoy apasamak. Wen Manang. Isu asaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag ka dagiti kakadwada. Ay, jakla amon. Amangan no saan anabawi dagiti alahas ko. Inaladala nga rudan ti alahas mo. Pinaltugan da kapay. Nagdakas kat dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakapusas dan. Di dan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat dito'y Paktorya. Nagagat ka nasisingpet da. Dagiti kabarbaro at trabahador kat addasad sadut da. Di da maartapan iti kas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Ngami di nakaturpos da. Pimanaw damot ta diti Paktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaeng ti Paktorya. Kasanwa ko na mga inaramat da ti Paktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam no awan to'y Paktorya. Di da kumamat nakaadal. Saan ba da nagprogreso to'y Paktorya? No saan agapu iti kinagagat kan kinaanos da ngagtrabaho? Isu apatas tayo laeng. Nadangran mo't gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, taikatanda tinaderdar ato lang. Sukatandakan mo iti landok sa dasimintuan. Nagdawal dagiti ama nagdakdakas. Ay malungsot da kuma iti pagbaludan.
Ay, naimbag ata saan aday ta ulom ti pinaltugan da. Huwin nga rod. Idi pinaltugan da ti sakak. Jak nagkutkot tapno didak manin paltugan. Nang pidot ti may sa iti lupot. Kat inrepet da itingiwat ko. Ay, una yan dagi jaya managdakdakas. Kasanon, nunayra na nga awan da Tom ken Janet. Daytan ti jak amo. Amangan no anyan tinapasamak kanyak. Ay, pagmadyan ti agmaymay sa iti balay manang. Isu akin ay kayat da Tom ken Janet nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman met kadag iti anak ko. Tada ko mamet agyan ijay balay. Nabayagayam abirbiro kan dagiti pulis dagiti aggrupo. Ato kanon ti babalay nga inuli da. Un gayam, damanong Tom, kan manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Ay, nagpulumot laengan dagiti awanan bain. Nailanad pa yun iti pagiwarnak. At danto pamadayaw ang maipaay ka dagiti nang tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laeng. Ay, iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos, idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ha? Ay, kasta ko mga rod, balasan ko. Ang pimanaw damit ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agaawid, anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose, taumayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarong karan ni di ospital. Tabisi akmat iti pagadalan. Mapanbunton sa rungkaran ni Jabalay da. Dandanimot na nagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwa ak tumanain. Wen matitian, Nanang. Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali tasyak mo ti mang bambantay ken kuana. Ni met Jose ti mangas asikaso ken kuana iti ospital. Awan ka di pa imay kadag iti kakasinsin mi, Nanang? Di da ka di umay pasyaran ni Auntie? Day tangarod ti pagladladingitan ni Antiyo. Ada imawag, ket di da kanupay makaumay. Tadi da mapanawan ti negosyo da. Imay kami, tapno iyawid da kay jay balayo. Itakuma ti panagawid yo. Agyaman ak unay kada kayo. Imbag kayo pay. Tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, ken agkakabagyan, anti. Uray kasano tirigat, no agtitinulong ken agsisinaranay, saan amarik na tirigat? Nakaamirisak itan. Idi, adda panangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo kadi, iti kinapanglaw mi. Isung adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanendak ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo? Tati kinarigat yo ti makitkiitak. Awan tigura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit. Tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ta ti makagapo. No apay anagbaligi kayo iti biyag. Ken gapo iti kinaanos yo. Gagat ken anos laang ti puunan mi, anti. Oray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo, manang. Inakpay basit di tabalay, ah. Umayak tumanan, apaman amalpas ko ti trabahok. Ay, ading ko, italaeng anaamiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas. Ay, pakawanan na ko, ma. Lipatan mo ti